cukup sudah belanja-belanja yang tidak penting itu. Dan ikhlaskan anggaran yang tidak perlu diserahkan ke tempat lain yang lebih perlu. Jadi kalau misalnya kita sudah terlanjur merencanakan, udah enggak usah, ini kelihatan nggak perlu, laporkan Bapeda, pindahkan tempat lain saja, daripada di tempat saya. Sehingga uang itu dipakai betul-betul untuk kepentingan publik. Ini bukan tentang saya pribadi, bukan tentang saya Ibu sekalian, ini tentang publik Jakarta. Jadi, Bapak Ibu sekalian, kenapa mendadak dipanggil? Karena waktu kita mepet. We are running out of time. Kita nggak punya waktu yang cukup. Saya minta Bapak Ibu sekalian, kembali ke tempat masing-masing, lalu sampaikan ini, lalu segera kerjakan. Segera kerjakan, segera telisik, dan jangan ada anggaran yang kalau dipampang di situ, tidak bisa menjelaskan. Tapi saya pesan Bapak Ibu sekalian, jangan ada yang disembunyikan.